aɖe be nu si mewɔ natsɔe ke. Si datu taflatse ɖe nate kplɔe dzilawo ƒe aƒe me ẽ? Nɔnye alakpakodawo le ɣeyiɣi siawo katã. Ele eƒe ŋutete ɖe sia ɖe wɔm be yeatsɔ ma nye kple dome. Ne menya ame ke xɔ wò nya dzi tso keke gɔmedzedze ẽ? Nɔnye, nyemenya nya si wogblɔ na vinye Roshini si wɔe be wòɖe asi le ŋunye kpata alea o. Medo gbe na wò amegã. Woyra wò vinye. Wò ŋutɔ kpɔ wo ɖa. Ɖe miaƒe ŋugbedodoa tea, wonye amegã gake Ame wotsɔ si nèle e. ŋugbedodo ƒe kɔ ʋã ge na enye sia. Ame ka? Eye taflatse. Ehe kpakple ɖekakpuivinya. Le medzidzi me. Nuɖuɖu dɔ na mi míava wɔ le aƒe mea eye wɔna tɔ nyawo na. Nuɖuɖu vivia va ɖo vɔ. Um, nuɖuɖu vivi aɖe ŋutɔ nye meɖa na mi. Mi tɔ mi kpɔe ɖa. Wow! Ya. Wò ŋutɔ nèɖa nu na mía? Edzɔ dzi na tɔtɔ nye melɔ̃ o. Akpe kaka. Nuɖuɖu vivi tɔxɛ sia, ɖetugbivi nye lɔlɔ̃ ɖeka pɛ tɔ wònye. Akpe na wò. Meɖo tsi vi aɖe va kpe na mi. Enyo. Reshon, nu ka wònye dzɔ? Um, naneke o. Ɖe nètsɔ mavɔ le ɖokuiwò mea? Um, nu ka ye dzɔ? Le be nu ka wònye dzɔe? Nu ka tae nèfã tɔnye ɖo? Nu ka? Ɖe wòle be nàtɔ asi eƒe afɔwo gake wò ya nèdzo va yi fẽ, emenyo o. Tɔnyee wònye, menye nyee mɔ o. Míawo ya gamanɔsitɔ míenye, esia ta míemɔna nu siawo tɔgbi o. Ẽ? Ɖe nèfã tɔgbuiwò kpɔa? Gbeɖe o. Ye ma mefãe kpɔ o. Wò ŋutɔ kpɔ nu si nɔ ɖa, kpɔ ale si ye wòlé blanui ɖa. Nu ka ŋkume nye sia nèwɔ, Roshni? Enyo, mese egɔme bena menyae do ŋgɔ gake ele be nàdo taflatse. Do taflatse nɛ azɔ. Prashant, medo taflatse elabe nyemenya o. Ya, meva ɖo vɔ. Etsia nye sia, meɖo va. Tɔnye, medo taflatse na wò. Mele be make fɔ fifi la yi o. Nya ka nèdzi la gblɔ? Hmm. Wò nya le eme, Roshni. Meda asi ɖe edzi be mele be nàfam fifi laa o. Nèse egɔmea? Nènya nu si wòle be nàwɔa? Ele nɔ be nàwɔ nu vevi aɖe kple ɖekakpui ame eve siawo. Ẽ, ameflulawo nye nu siwo nye ma wole wò tsaka ɖe nue. Tu naɖe kple wo. Pressure, ƒu du, ƒu du, edu, edu ne tsɔ, mi dzo. Megawɔ. Vinye, va tsɔ sia hã natsɔ ƒo. Megawɔ la. Ye ma yi ɖe dzi hɛn ɖo. Mewɔ. Wozɔ tantsi. Taflatse ge ɖe eme. Grand-maman, nu ka wɔ ge nèva afi sia? Afi bubu ka le be mayi? Alo menya ƒome nye afi sia? Meva afi sia be matsɔ nu vevi ɖe metu ta gbedoxɔ me. Tɔnye. Eva zãna afi sia ɣesiaɣi nye vinye eye yeƒe nudodo aɖewo le afi sia gake afi bubuwo nɔna. Esia ta evana afi sia va dona gbe ɖa ɣesiaɣi si nedroea. Ewòe nye ɖekakpuia ƒe srɔ̃a? Medo gbe na wò. Enyo, meyra wò. Nèle afi sia ɖe asi towòwo le dɔ wɔma? Nyɔnua ƒe ka ŋkume wa nènye? Womezãna gbe alea o nèsea? Nenye be dzilawo kpɔ nu si wɔm nèlea, ɖe woado ɣli ɖe tawò. Azɔ afi ka wò ƒometɔ aɖe? Mexɔ se be meɖe le si dzo le aƒeme va le yim o. O Mawu xɔ na mí. Ɖe nèdi be yeaɖe srɔ̃ yi maxɔe dzi la ƒe yayra oa? Nu sia mava eme kpɔ gbeɖe o. Tso gbea dzi tsɔ yia, nètrɔ zu ɖetugbivinye, eye nye menye nɔwò. Metso ɖetugbia ƒe ƒomea me. Nye ŋutɔ mawɔ kɔnu ɖe sia ɖe si nedzea. Kɔnu vi ɖe ɛ, esɔ kple tsɔ wu. Afi ka nèdzo yia? Nuɖuɖua le fafamee. Nu ka tae ame aɖeke mele nua ɖum o? Ema evɔ Mina midzo. míaɖu nua, midzo, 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 midzo. ka wònye le dzi yim le afi sia? Ke mlɔeba nèva ɖo afi sia. Menɔ woabiam be afi ka ɖetugbui ŋugbetɔ srɔ̃ ƒe nɔa ɖe ne le kpɔ kɔm sia teƒea, ela nyo ŋutɔ. Míele wɔm bena míatsɔ dzi dzɔgbenyui na viwòa le eƒe srɔ̃ɖeɖea me. Mada, Rago, Rada. Medi be miaƒo te nu siawo katã do go le nye aƒe me le minti ame eve dome netsɔ. Nenye bena mí mete ŋu wɔe oa, ela he tavɔ̃e va na viwòa. Tavɔ̃e neva yi nye gui me. Mi mese nya si megblɔ oa? Nu ka lalam migale? Milɔ nu sia Hee, nu. migama eme o! Ame aɖeke maka asi naneke nu le afi sia o. Nyɔa, woaɖo nya me kplem. Nu ka tae nèle nu wɔm abe aɖabatɔ ene? Ẽ, nu ka le fu ɖem na wò? Ao, nyemedze aɖaba o, nɔnye. Nye aƒeme nye afi sia, esia ta woɖo la wɔ ɖe nye sewo dzi. Le ɖoƒe gbã, kɔnu si wɔm mile ya medzɔ dzi nam o. Evelia, nyemedi be makpɔ woawɔ kɔnu sia le nye aƒeme o. Ke azɔ ale dzi la ɖu afewu le míaƒe subɔsubɔa nu alo? Kɔ mate ɖo na to nye nya oa? Miwo katã miɖo tom fifi lae. Nenye be ame aɖe da ɖe dzinye alo da ɖe se siwo medo le aƒe sia me dzia, maɖe neneƒe amea do go le nye aƒe me. Wò aƒe me, wò sewo koe nɔna veviɖe na wò. Nyemable wò. Nèdzi na ɖokuiwò tɔ sɔgbɔ akpa. Nèbu ɖetugbiviwò aɖe ɖokuiwò dodo ɖe dzi ta. Nenye be màte ɖe susu ku ɖe ɖetugbiviwòa ƒe dzidzɔkpɔkpɔ nu fifi lae oa ɖe, aleke nèwɔ kaka de asixɔxɔ ɖe nye nɔwòa nu ɖo? Nya vevi ɖeka kpɔtɔ du ga. Ne megale didim bena manɔ wò aƒeme le afi sia ke oa, ke gblɔe ne madzo zi ɖeka. Gake meka ɖe edzi nɔ be mayi mamlɛ vinye ƒe srɔ̃ɖeƒea koe, le gbɔwò alo le lɔ̃wò. Eye wò, mate ŋu xe mɔ nam o. Nèse gɔmea? Mate ŋui o. Nɔnye, nɔ, nɔnye! Nu ke nye sia wɔm nèle? Tso fifi lae dzi tsɔ yia? Nye kpakple ɖetugbivinya míanɔna xɔa ƒe akpa sia. Wò hã nànɔna afi ma kple ɖekakpuiviwoa? Ẽ, nu ka wònye le dzɔdzɔm ẽ, nɔnye? Nu sia wɔ mo ya ŋutɔe. Nyateƒe, ewɔ mo ya. Le madzidzi mea, maɖe Roshni. Azɔ nu ka tae màɖe mɔ nam be makpɔe tetia, ẽ? Mese nya si megblɔa? Eye gatsɔ wua? Enye la ɖena mɔ na mi hafi mievana afi sia. Nɔnye, gake. Menye esi wònye ŋugbetɔ srɔ̃ tae mɔɖeɖe li nɔ be la wɔ nu sia nu o. Nɔnye, ɖo tom, nekpɔa. Meɖe wònye kple mi le dua eteƒe didi. Azɔ nu ka ta la va nɔ nu sia wɔm kplem? Ɖe mi mese nya si megblɔ oa? Etɔ ɖe afi ma. Nɔnye gake Mele kpɔm me azɔa? Meɖo xaxa me ɖe eta o. Nu ka ta nèle nya tsɔm nem nye tɔnye? Wò vodadae wònye nenye be nu sia le dzɔdzɔm alo mema? O, nyateƒea. Esrɔ̃ le mɔ xɔm nam be nyemagagogo nyɔnu si ɖe ge mele le madidi me o. Ke nye vodadaea? Wò vodadae wònye. Nèsusu be nye gblɔ nɛ be ne Ɖe mava nèsusu mea? bena nyee nye ame si yi vae ƒle nu siawo va? Ao, menye ye o. Wò ŋutɔ srɔ̃ menye ame si neƒlee. Nɔnye, menye be nèlɔ̃ eƒe nya gbɔ nèle nam bene, gake nèdzo ŋlɔ be nye viwòe. Ɛ̃, azɔ míawɔ nu. Kpɔ ɖekakpui gbevu ya ɖa. Tɔnye azɔa, nu ka wòle Nu be ka ta míawɔ? menɔ agbɔ va ɖuia? Roshni, awu sia. O, kpɔ ɖa. Tɔwò ye wònye. Ye le do le alɔléle kɔnua dzi. Edzɔ dzi na wòa? Nɔnye. Ẽ? Nu sia la xɔ tsi ŋutɔe. Ela xɔ tsia? Ẽ, nɔnye, mekpɔe le prêt-à-porter aɖe me wetri si míede megbea. Enu adodoe aɖe ŋutɔe wònye, eye meka ɖe edzi be la xɔ tsi ŋutɔ. Miɖo to nya si gblɔm wole ɖa. Tela siwo tɔna nu na mía dometɔ ɖeka tɔna nu sia tsɔ nana amewo sana le prêt-à-porter me. Oo, nyateƒee, awu adodoe aɖe wònye, gake kpɔe, mexɔ tsi o. Ẽ, gake ɖe menyo oa? Azɔa, nàdo gatɔ ƒe nu si mexɔ tsi kura o. Mexɔe se bena awu sia la sɔ kplii nyuiɖe loo, Tsã nɔnye. ɖe la sɔ kplii. Ve doe míakpɔ. Enyo nɔnye. Nenye be awua mesɔ kple wò oa, meva tu nane gbakple tela ma. Nɔnye megbɔnɔ titi la. Enyo. Nɔnye e. Ɛhɛn. Nɔnye, nɔnye, nu ka tae wòle be nawɔ nu sia? Neva ƒle prêt-à-porter ƒe awu xɔtsi sia nɛ, menye be la lé mía? Sid. Hã? Menye bena ela sesẽ nu be nakpɔ awu sia tɔgbi ƒe kpɔnkpɔn asime aƒle. Esia tae neva ƒle esi nexɔ tsia nɛ ɖo. Ɛ̃. Alo menyo bena maƒle awu adodo nɛ oa? Adzro be mana nɔ wòalɔ̃e abe ale si melɔ̃e ene. Enɔa ƒe agbe baɖawo gbã ŋku nɛ. Esi meyi egbɔ egbea, edzro be mayɔ ho neni si le mía sia nɛ. Esusɔ viɖe magblɔe nɛ be mínye gatɔwo. Gake susunye gblɔ nɛ be Roshni la va nya nyateƒea. Eye nye ya, mabu ɖetugbivinye lɔlɔ̃a. Nyemate ŋui o. Melɔ̃e ale gbegbe. Vɔ menyae bena Roshni anɔ ale dzro ŋutɔ. Nɔnye, nu ka tae nèyi afi ma? Nu ka ta nèyi vɛ kpɔ ye megblɔe na mí o? Wò ŋutɔ nènya ale si Roshni ƒe nɔwɔna metsɔna ɖeke le via ƒe dzidzɔkpɔkpɔ me o. Gake míawo ya, eƒe dzidzɔkpɔkpɔ le veviɖe na mí. Eye na nɔ tamesẽla ma ya, menyae be ɖekakpuivi nya la ɖe woa dome ɖo nenye bena eɖe Roshnia. Ẽ? Elabe azɔa edze dzi o. Be madzra Roshni kpakple nɔa kple nɔa dome ɖo. Vinye. Alo ɛhɛn, Siddharth. Ao, mele be nàxa nu kura o. Roshni tasia kple nyea, míava kɔnua wɔƒe koe. Migavɔ̃ o, míava alɔlele kɔnua wɔƒe koe. Ɛ̃, tsã ɖe, enyo míava. Ɛ̃, wò ya mègavɔ̃ o. Krish, wɔ kaba nàva do gom le Siddharth ƒe agboa dzi fifi lae. Ele veviɖe. Ɛ̃. Meɖo la na nu siawo katã la wu enu zi ɖeka. Medo gbe na wò, grand-mama. Meyra wò. Enyo nɔ te, nɔ te, nɔ te. Kpɔ ɖa. Nu sia srɔ̃nyetɔ ye wònye. Medzila gblɔ be towò gãtɔ ye wònye. Metsɔe le wò na elabe mesusui be ewòe nye nunana xɔasi kekeake si ye Rosie la te bia. He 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 he. Ɖe wònye miaƒe ƒomea ƒe dekɔnu alo nu ka? Nu ka tae miawo katã miefana vi ɖe naneke ta o? Nu ka wònye le dzɔdzɔm? Ɖe nèle didim be yeako ma? Yi ɖe edzi. Yi ɖe edzi. Ha, nu bubu ka mate ŋu wɔ? Nèdze tugbe eye nènya kpɔkpɔ ale gbegbe, Grandmama. Nyemedi bena mɔkpɔkpɔ sia woayi ɖom o. Taflatse gblɔe nam. Nye kple Roshni míekpɔ ŋugbedodo kɔnu haɖe o. Mexɔe se be míate ŋu si dzo ava ɖe mía nɔnɔewoe. Aleke nèkpɔe ɖo? Mekpɔe bena ela nyo ŋutɔ. Do ŋugbe nam be yemegale avi fa ge ke o. Elabe ne magblɔ nyateƒea na wòa, metsri aɖatsi ƒe nya gbɔ. Enyo, medo ŋugbe na wò. Nɔ te. Sid vinye. Ɛn tɔnye. Va afi sia. Enyo. Matrɔ va fifi la yi. Ewe, kpɔ afi sia. He, nu ka mewɔ? Nu ka ta la na wò lɔlɔ̃tɔ anɔ blanui me nenema? Ɛ? Nèle abe movitɔ ene le ame sia ame ƒe ŋkume. Ɛ? Ame si nèle mɔ kpɔm na mele vava ge o. Gake míawo ya míele afi sia na wò. Hm? Xɔ, nye nunana wònye na wò. Ɖoe. Akpe na wò, grandma. Eye esia nunana wònye tso tasiwò gbɔ. Akpe na wò, tanti. Mm. Míwo ku ve mi va nɔ anyi le nye axa dzi le afi sia. Va, va míadze kɔnua gɔme. Sid, kpe ɖe ŋu nàdo tasia ƒe kɔwla nɛ. Ee, mi nɔ te. Mate nɔ te mi o, na mi ge ɖe xɔa me. Nɔ te, nye ŋutɔ mayi. Aleke miate ge ɖe nye xɔme nenema? Mi dzo. Ee, mi mate ge ɖe nye xɔme nenema o ɖe, nu ka wònye? Nane mele yi nyuie le aƒe sia me o eye mate de wo Eyoyo, mi va mi xixe nu miavia gblɔ nya sia. Ee, Mi va mi dzo. Ɖo to amegã, enya vevi aɖe nye sia. Aƒe sia mele nɔnɔme nyuitɔ me le fiaxɔwo ƒe seawo nu o. Ele be míawɔ numekuku ɖe sia ɖe si mídi tso aƒe sia ŋu. Míɖo to amegãwo, míele kɔnu vevi aɖe wɔm le afi sia. Míate miaƒe numekukua nenye be míewɔ kɔnua vɔ megbea. Mate ɖe miaƒe kɔnuwo dzi o. Ele be miwo katã miado go le xɔa fifi la. Mido go, mido go, mido go le xɔa me. Ee, kpɔ ɖa wò amegã nɔ te. Nu ka wònye? Nu ka tae nèle tutum ɖo? Wɔ nu si wɔ ge nèva le afi sia gake mègatutu ame aɖeke o. Nyɔnua, ele va vɔe o. Sid, dze eme, dze eme hɛn, lé wo dzi. Enyu mesi. Dze eme hɛn, wòadze eme, mègatu kara o. Yi gɔme. Nu ka lalam migale? Mido go, mido go, midi va yi gɔme. Taflatse, miɖe asi le xɔa nu. Sid, kplɔ Rɔshi miado go, Kplɔe ɛn. dzoe, Sid. Taflatse, kplɔe ne miado go. Nunɔla, taflatse, mido go le xɔa me, Enyo midi míese va yi. miado go, ɛn. Midi. Míele godo vɔ, mègati. Miva yi, taflatse. Amegã, taflatse, tu ʋɔtrua. Em, em, taflatse, migaxa nu, nu sia nu la yi nyuie. Mègaxa nu ne sia Rɔshini. Em, Preshon, taflatse kplɔm ɖo. Preshon, Sharma ƒe nɔbe nyi sia. Yɔe fifi la ne nàgblɔ kuxi siwo ɖum míle le afi sia nɛ. Netsɔ. Enyo. Netsɔ, yɔe kaba. Taflatse, ɣeyiɣi sɔgbɔ megale mía si o. Enuwo meyina alea o. Ehe, Sharma, mesi date o. Enye xɔlɔ̃ Preshon ye. Ame aɖewo va ɖe mí to le míaƒe aƒea me. Nu ka wònye le dzii? Nu sia meɖo la va eme hafi woawɔ kɔnua o. Ele he ta vɔ̃ea va. Mexɔe se be menye du ge de megbe ne nu sia o. Adzrom bena meganyi ye o. Alo, Shama, nye Sidate le nu ƒom na wò. Anyo be nàkpe fu ɣeyiɣi kpui aɖe tsɔ wu be nàkpe fu wò agbeŋkeke bliboa katã. Nenye be le ɖe ɖekakpui sia Roshni Menya ale si nàɖu aya akpe fu le wò agbe me le nuwɔdonɔ siawo ƒe asi me o. Heo. Nu si nèwɔ ado dzidzɔe nam. Akpe na wò. Akpe na wò. Akpe nɔ kaka. Meyɔ eye le tɔ na le game dzi. Meda ɖe dzinye o. Medo akpe nɔ kaka. Eyi zã ɖe nɔ hamia do go. Enyo. Alo. Lɔ̃xonye lɔlɔ̃a, esi ye nèdzo va míaƒe kɔa me vɔa ɖe, nu ka tae màkpɔ ɖetugbuivia ƒe ŋugbedodo kɔnua teƒe ana wòakpɔ dzidzɔa? Gake medi be yeawɔe o, elabena nu si dona dzidzɔ na viwòa medzina la wɔe nɛ gbeɖe o. Azɔ si ye mele nu ƒom na wòa, medi be magblɔ afi si tutue nèlia na wò, ẽ? Nu ka tae nèle mo tsam le xadza ƒom ɖo ɖokuiwò? Nye mele afi sia le wò kpɔm kpakple nye ŋkuvi veawo. Nu tɔxɛwo le asinye si mate ŋu tsɔ xɔ o. Avivi, efruiwo, nu siwo katã dzɔna dzi nɔ nyuie ɖe, ẽ, amawo, nu siwo nèɖuna koa, wole afi sia. Enyo su nenema. Azɔa, na magblɔ nya vevi aɖe na wò hafi nàdzo le afi sia. Ɖo tom nyuie ɖe nàse. Taflatse mègadzi be yeaxe mɔ na nye kple ɖetugbuiviawo be mígaɖe mía nɔnɔewo o. Elabena mele dzi ɖu ge gbeɖe o. Nèse egɔme nyuiea? Megbɔna taflatse. Na míanɔ anyi. Ah. Azɔ akɔnuawoe nu. Didi! Ne dze agbagba va kaka afi sia eye nàtrɔ dzo mayram tete oa, menyo ɖe ẽ. Dzidzɔnume! O, taflatse! Nɔ te, Didi, na maɖe nane gɔme na wò. Medo ŋugbe na Roshni si le srɔ̃nye nye ge le madzidzi mea bena mana eƒe dzidzi ɖe sia ɖe wòava eme nɛ. Mana dzudzɔ ɖe sia ɖe si le xexe sia me wòasu esi. Gake dzidzi vevi ɖeka koe le esi. Ye nye be nàva eƒe alɔlele kɔnua wɔƒe. Nèva afi sia eye nèna dzidzi sia va eme, eya tae mele akpe dem na wò ɖo. O, enyo vɔvɔ̃ megaɖo wò nèsea? Nyemagblɔe na ame aɖeke bena nèdze agbagba va afi sia bena yeana ŋugbedodo kɔnu sia megava eme o, gake gbɔgblɔetɔa nege didi. Ẽ? Gatsɔ wua? Lɔ̃xonye lɔlɔ̃a lé ɖokuime nyi vie. Míawo nu naɖi le ʋua dzi na. Oo, oxã lo didi. Nu ka tae ɣesiaɣi wòe nèbina dzi nenema? Egbe ƒe ŋkekea ŋkeke tɔxɛ aɖe ye wònye nam. Nu ka tae nèle dzi bim ɖo? Mele na wò be nànɔ dzi bim le ŋkeke tɔxɛ sia dzi o, vevitɔ aɖe ɖetugbiviwòa ta. Ẽ, menyo kura o. Dze agbagba nàgbɔ̃ dze eme fũu. Lé wò dzi bibia, ẽ, ɖe asi le wò dzi ŋu viɖe, elabe nu sia koe la te na wò xala te kpɔna dzidzɔ abe amewo ene. Didi. Mele ɖetugbiviwòa ɖe ge koe, eye nye manye to o, naneke matutui o. La te ŋu wɔ ŋutete ɖe sia ɖe be yeatsɔ manye kple viwòa dome. Gake meka ɖe edzi nɔ be manye to le madzidzi me. Eteƒe magadidi o. Kpɔa. Eɖe, eve, etɔ̃, ene, atɔ̃, ade, adre, enyi eye asieke. Nunana siwo katã nele katɔngovi siawo mea, xɔlɔ̃nyewo kpakple nye ƒomea tɔ ɖeɖe wonye. Eye esiwo nele katɔngomewo me ya, enye ame abe Didi kpakple eƒe ƒomewo tɔ. Enyo mesi tɔnye, ele be maƒo to ɖe afi sia ale bena nɔnye megava tsaka o eye ame dzate ŋu de vovototo le woa dome o. Mawɔe kaba ne wòatsɔ. Hum, akpe nɔ kaka vinye. Tɔnye, na makpe ɖe nuwò. Oo, oo, Roshni, nu ka le sube le wɔm? Em, ɖeko menɔ didim be. Egbea ŋkeke tɔxɛ aɖe wònye na wò, ẽ, Roshni, esia ta ele be nànɔ nye afi ɖe agbɔ ɖe eme. Nàte ava nɔ te ɖe kpɔm ŋutɔ hã faa. Wò nya le eme ŋutɔ, tɔnye, Roshni, va vidzo. Hehehehe, ɖe nèdi be yeaɖe asi le dɔ katã ŋu ne wò hã nàva nɔ television kpɔma? Ye tutu ma, menye wòe le srɔ̃a ɖem o, enyee. Esia ta wòle be wòe nanɔ dɔ wɔm ne nya magbɔ ɖe eme. Ye ma, alo megblɔ na Roshni be negbɔ ɖe emea? Esia ta ele be nye hã magbɔ ɖe eme. Tɔnye, menyo be ŋugbetɔsrɔ̃ wòanɔ dɔ wɔm o. Wò ya mègaxa nu o, hẽ, vinye Roshni. Nu ka ta mayi ava yi gbɔ ɖe eme aɖi lãme mea? Hey! Na mabia wò le Siddharth, ɖe nènya nu si ta mele nu siawo katã wɔm ɖoa? Mele nu siawo katã wɔm kple susu bena ne wò hã nèva ɖe srɔ̃a, nàna wò na srɔ̃wò alea. Ẽ, nèkpɔea? Rash, sit! Nɔnye! Eo, Mawunye, Mawunye, ẽ, mixɔ! Nu ke dzɔ, aƒenɔnye? Ɖe minya nu si nedzɔ ɖe dzinye sia megbea? Nu ke dzɔ? Meva do go asidan ɖe nu. Asidan? Asidan? Nu ka ta nèkpɔtɔ le afi sia? Na míayi ɖɔkita gbɔ zi ɖeka. Ẽ? Va mídzo, va mídzo, Nu ẽ. ka wònye wɔ nèle? Nu ka ƒe tsitsi nèle nenema? Elabena nèɖo asidan. Medzila gblɔ be susɔ viɖe madze afɔku gã ɖe egbea. Mimaɖe asi magblɔ nyawoe nua? Ɖe minya ame si nekpe ɖe nunya? O Mawunye, Mawunye, akpe akpe nɔ kaka maxɔe na wò. Eye nye ɖekakpui si ɖe nye agbe egbea. Akpe na wò kaka. O ye ma, menɔ tsitsim ale gbegbe kaka nyemebia eƒe ŋkɔ tsã teti o. Ɖekakpui aleke woyɔna wò? Krish. Yeƒe ŋkɔe nye Krish. Nuka? Ɖe mi ame evea miedze si mia nɔewoa? Ah, nèle afi sia? Ah, ŋdi go ɖe nu ke nye sia. Nenye ame dzi la gblɔ be Medzi la gblɔ be, Wow! Nyemenya be mava kpɔ mi le afi sia o. Em, meɖo taflatse, em, nyemable mi mele ɖoɖo me nam o. Enyo, em, minya nu sia? Mebia em, alɔlele nyuie na mi, eh, misea? Eh, bye bye. Metrɔ dzo. Nu ka tae nèle dzodzom kaba alea? Menyo o ɖe! Mate ŋu trɔ dzo nenema o ɖe! Esime ele dzesi woame evea nyuiɖe vɔa, ele nɔ be nàdze agbagba ava woaƒe alɔléƒea. Enyo, mese makpɔ ɖa, mawɔ nye ŋutete. Mègabe yeakpɔ ɖa o. Ele nɔ be nàva alɔléƒea akpɔ nu sia nuteƒe. Roshni, ka ɖe dzinye. Nyemable o. Le nyateƒe mea, nèdze to kple lɔ̃xo nyui aɖe ŋutɔ. Bye. Bye bye. Ɖekakpui dzinyuietɔ ɖee wònye. Oh, enu tsi kɔ nam ale gbegbe. Eya mekpɔe be ele be mawɔ tsi vivi aɖe manu. Na ɖo tsi vi aɖe na nye hã, taflatse. Enyo, va mídzo, mídzo. Ɛ̃. Meka ɖe edzi bena menye ɖekoe Krish kpe ɖe nɔnye ŋu va afi sia gbagbalo o. Meka ɖe edzi be eva afi sia be yeawɔ nane atsɔ ma nye kple wò dome. Grandma taflatse ɖe me na Richard nyuie ɖe. Na ne wòase gɔme. Kpɔ esia nènɔna nu wɔm abe aɖabatɔ ene. Mewɔ nu nyui zi ɖeka teti le wò agbe me kpɔ o. Ẽ? Enyo, azɔ nɔ te nakpe ɖa. Ah. Ke ŋku nakpe. Ah. Ɛ, ɛ, fefe vivi aɖe wònye. Fefe vivi aɖe. Ke aƒenɔ Kukreja kpe wò be wò neva. Míkpɔ nu si dzi mí le aƒe mama me vɔ. Ɖo tom vivi lae Krish. Etsɔe nye woaƒe kɔnua wɔgbe. Mele be hadzila alo dzodenumela aɖeke wòayi woaƒe aƒea me o. Ale be Roshni wòanyae bena agamanɔsitɔwo nye vavã ale gbegbe bena womete ŋu kpe kɔme ƒe hadzilɔ tetewo va lɔléƒea o. Nu kae nye wò kuxia? Ɛ̃, vɛ wɔ nu si megblɔa, ne wòvɔ hã matrɔ yɔ. Nu ka wònye o, ɛ? Nu ka wònye le dzi le afi sia? Didi, Rachel be itavi dze dɔ be dze kpɔe. Nini, nini, atavi nye ɖeka dze dɔ vevi aɖe. Eye mekɔ drɔ̃e baɖa aɖe tso ŋuti tsɔ zã mea. Eye mesusu be ɖewomayi ale kuku ge. Nini, ni mete ŋu ava kpɔe ɖa. Taflatse ɖe nate ŋu dzidzɔ hãhãhã ma ɖeɖea? Mele nɔ be nàfa avi o. Nenye nenema ya, ekema yi nave kpɔe. Le be mate ya nini. Ɛɛ, nate yi. O Mawu nye. Amidzo Pablo, kesa. Didi, ne mate ɖe dziwò oa, ɖe mate kɔ Rishon ave da ɖe etavia gbɔa? Drɛva la kɔkɔe ayi. Edɔ sɔgbɔ le mía dzi le dɔa me esia ta kplɔm ɖo mía dzo. Nini, taflatse na wa kplɔm ɖo ayi. Pablo, kesia. Eh? Kplɔm ɖo mía dzo. Ele be míado taflatse sɔgbɔ hafi ayi Rɔshinyi ƒe alɔléƒea kpakple kɔnu bubuwo teƒe. Gake ame tutue duga la va dzudzɔ tamesesẽ. Aleke vinɔ la gbe bena yemayi ye ŋutɔ yeƒe viwo srɔ̃ɖeƒe o ɖo? Tɔnye, grandmaman la va ɖo afi sia le madidi me eye nenye be wokpɔ Roshni tutu gbã, ke míeɖo xaxa me ma. Kpɔ wo ɖa. O Mawu nye, teƒe kae nye esia? Grandmaman va ɖo afi sia o, woadzo ye nyuitɔ makpɔ woa gbɔ. Mexɔ se be míle bubum eya lo. Teƒe nyuitɔ koe nye sia miva, ɛ, miawo zɔ, tanti, miawo zɔ. Nu ka nye sia vinye? Mate ŋu tsi teƒea dodoe aɖea, ɛ? Nuwɔdonɔ ƒe nuwo wònye wɔ ge nèle alo nu ka hɛ? Ɖe nènya ale si wòsesẽna hafi mekpɔ awu sia do va le yiyima? Mexlɔ̃ sɔgbɔ hafi wodo awu sia ne. Nye nyemado naneke hafi ava o. Nenye be nèkpɔ Russian zi ɖeka la, ŋlɔ be fu mawo katã si nèkpea eye wò ŋkuwo la nɔ edzi. O, ye ma, zi ale si nuwɔdonɔ ƒe nu siwo wɔm míele le veve ɖea? Teƒe sia tutue dze ne alɔlele sia. Esia ta míeɖoe be míawɔe le afi sia. Eye míegaɖoe hã bena míadzra ɖo abe nuwɔdonɔwo ene ne woasɔ kple nɔƒea. Mina magblɔ nya vevi sia na mi, Zã sia me ame sia ame la wɔ abe nuwɔdonɔ ene, eye mia dometɔ si la wɔ abe nuwɔdonɔ ene wua, ẽ, meɖo nunana tɔxɛ aɖe na nene ƒe amea. Ke mava ɖe esiawo da ɖi ne mado nu si nuwɔdonɔwo dona? Ẽ, vinye, mava ɖe woa? Oo, enyo, enyo, esia sɔ kple ale, ẽ, nuwɔdonɔwo ƒe me nèdo. Enyo. Gake Raj, aleke míawɔ nunana ƒe nya Nya ɖo? ka nèdi be yeagblɔ? Medzra nunana si mia dometɔ ɖe sia la na le afi sia ɖo da ɖi vɔ. Enyo. Enyo azɔ gblɔe nam, afi ka lɔ̃xoe vinye le? Mele tsɔtsɔ nam be makpɔe o. Ɛ̃, gblɔe nam, afi ka wòle? Ɛɛ, o, mesusu bena tɔgbuinye ƒe toevia gblɔm wole. Ɛ, medi be magblɔ be, ɛ, srɔ̃wò, ɛ, ɛ, nɔnye, nɔnye. O, azɔ mekpɔe vɔ. Nèkpɔa, ele dzia ɖaa, ɛ, le kpekpem ɖo toevinya ŋu ale bena wòate ŋu dzra ɖo nyuie ɖe. Ke mayi egbɔ. O, nenye ame kpɔ be miɔ mɔzɔzɔ sɔgbɔ, ɛ, dɔ la nɔ mia ŋu. Nu ka ta mianɔ anyi via ɖe, ɛ, ano tsia ɖea? O, enyo, gake dɔ mele nye ŋu o. Nyemedze ano tsi o. Medzi be nàna ŋutsu. Maku tsia va na mi taflatse mi va nɔ anyi. Nye ma mi va nɔ anyi zi le mia te. Mi va mi Taflatse dzo. tɔnye nɔ wa gbɔ kpɔm mayi ma va yɔ Roshni va. Enyo. Oh, nɔnye, nɔnye, eh. Ɛhɛhɛhɛhɛ. Oh, nɔnye, nɔnye, eh, nu ka te ne dɔn to na ma alea, eh? Nu ka nèdzi la o? Nenya, em, e, ewo dzi menɔ va nɔ anyi. Azɔ nèkpɔm vɔ alo? Eh. Netsɔ dzo yi. Netsɔ dzo yi kaba, Medzo, eh, netsɔ medzo le ɖevia ha vɔ ya, dzo yi. medzo, eh. Nènya nu sia? Dzi le Siddharth dzɔ ŋutɔ. Dzi le edzɔm ale gbegbe. Nu sia le abe ɖetugbui abe wò ene, lɔ̃ kple dzi blibo le ɖem. Semirat. Ẽ? Semirat. Ɛhɛ. Em. Amlimanu aɖe le edzi yim. Nu ka wònye dzɔ? Meyɔ hadzila kple fefewɔla sɔgbɔ gake ɖeke melɔ̃ bena yeava o. Am, aleke nu sia la te va eme ɖo? E, nu ka wònye? Menye naneke o, Sid megaxa nu o. Ɖo tom nɔnye le meyi ma Roshni la tsɔ zu míawo ƒometɔwo dometɔ ɖeka. La te gblɔ nye sia le afi sia faa ene si hã mewɔ naneke o. Sid nènya, hadzila kple dzodenumetɔ aɖeke mete le afi sia va ge egbea o. Raj dze agbagba yɔa dometɔ geɖewo gake ɖeke mele didim be yeava o. Ɛɛ, cukaɖa meli o. Nye ŋutɔ mewɔ plani. Miɔ migaxa nu, nye ŋutɔ makpɔ nya sia gbɔ. Akpe na wò. Aleke nàte va nɔ afi sia kpɔ esime meɖo kuxi gã sia? Hadzila kple fefewɔla aɖeke mete le afi sia va ge gbe o. Ẽ, aleke míawɔe ɖo? Bu enu kpɔ, dzi susu aɖe nàɖe. Sid, E, meɖo susu aɖe. Susu ka wònye? Aƒenɔ Bosley. Azɔ gblɔe nam, ke nye aƒenɔ Bosley-a? Mekpɔ nuɖuɖu na míaƒe kuxia vɔ. Ele kpɔ kuxi sia gbɔ na mí. Kplɔ ɖo. Precious, afi ka nèkplɔ le yiyim? Oo, ao! Afi ka wole fifi laa yi? Nu ka ta mayɔe kpɔ ɖa be wova gogo Meyɔe vɔe? zi eve kpata gake nyemenya afi si tutu wòle o. Ee, miawoe nyi Sid ƒe dzilawo alo? Ɛ̃. Ɛ̃. Míedo gbe. Míexɔ gbe. Nye nye aƒenɔ Bosley. Mía gbɔ medzidzi le afi sia o, eye míva bena míadze hadzidzi ƒe kɔnuwo gɔme. Ɖe wodzɔ dzi na mi bena míva? Ɛ̃. Oh, wow! Nèdze tugbe ale gbegbe. Wòe nyi Roshni alo? Mm. Siddharth lɔ̃ wò nya gbɔ ale gbegbe. Menyae be nyemele ɖokuinye blem o. Nye ŋutɔ mele ekpɔm le wò ŋkuwo dzi. Nyemable o, la kpɔ dzidzɔ kplii ale gbegbe. Azɔ gamea su. Míadze kɔnu gɔme alo mee ma? Ele be míana miaɖe srɔ̃ kaba wòatsɔ. Taflatse na magblɔ nya ɖeka na wò. Míaƒe dekɔnuwo ƒe wɔɖuɖua ye nye nyuietɔ kekeake le xexea me. Egbemea, woɖuna wò sia le filmwo ŋutɔ hã me. Edzɔ dzi nɛ ŋutɔ. Mekpɔe be wò si ye fefewɔlawo ɖuna ye nye wò si de ŋgɔ le xexea me katã. Yevodi ƒe duwo me abe Canada enea, wode ŋgɔ le afi ma. Eye mese ema dzi o. Míaƒe nuɖuɖuwo hã, woawoe vivi le xexe sia me wu. Míaƒe nuɖuɖue nye esi nevivi wu. Nya ɖe hã gali. Midena sukli sɔgbɔ le nuwo me akpa. Elabena dzi nyuitɔwo míenye. Eye na magblɔ na wò, midena bɔta sɔgbɔgba kple kalĩ le miaƒe nuwo me akpa, eye nu sia menyo na lãmesẽ o. Menyo o, nyemable o. Ame kae gblɔ nya ma na wò? Míaƒe nuɖuɖuwo nɔna tɔxɛ ɖe. Ah, ŋugbetɔsrɔ̃ nye esia va ɖo. Enya kpɔkpɔ ale gbegbe. Nu ka ƒe nya dɔm mi ame evea miele? Ɖe mi ame evea miele didim bena aʋa woadzɔ le mia domea? Ẽ, eye edze egɔme. Ẽ, nye edze egɔme. Nu sia tae mekplɔ Roshini va afi sia zi ɖeka. Azɔ milé ŋku ɖe nu miagblɔe na, be ɖe manya kpɔkpɔ na ƒome akpa evea nenye be wokpɔe hã. Dzidzɔkpɔkpɔ mi va le afi sia. Ele be woanɔ miniki ƒom míanɔ wò ɖum alo mema? Em, nu ka tae mímaɖu wò ɖeɖe koa hafi emegbe woava ƒo minikia? Ẽ, mekpɔe be ele be míadze egɔme. Miniki! Ao, ewo. Ao, miniki! Miniki kple wò ɖuɖue ɖo la dze gɔme zi ɖeka. Gake afi ka zi tata ɖe? Nyemekpɔkpɔe haɖe o ɖe, afi ka wòyi? E, kpɔ ɖa, yi ma. Mamɛvi nye ma, ao, nya kpɔkpɔa ɖe. Nuka le ate ŋu wɔ? Le agbe be yemagaɖe vinye oa? Gatsɔ wòa, mɔnukpɔkpɔ nyui aɖe wònye na wò be nàtrɔ zu gatɔ alo aɖu fliɖula kawoe nye esia o. Nuwɔdonɔ si date ma mate nyi tonye kpɔ gbeɖe o. Aɖu fliɖutɔ nubiala mawoa, womanyi tonye kple lɔ̃xonye kpɔ gbeɖe o. Nenye be mate ɖe susu ku ɖe ɖetugbiviwòa ƒe dzidzɔkpɔkpɔ nu fifi lae oa ɖe, aleke nawɔ kaka de asixɔxɔ ɖe nye nɔwòa nu ɖo? Ewòe nye ɖekakpuia ƒe srɔ̃a? Medo gbe na wò. Enyo, meyra wò. Nèle afi sia ɖe asi towòwo le dɔ wɔma? Miɖo to, amegãwo. Míele kɔnu vevi aɖe wɔm le afi sia. Miate miaƒe me kukua nenye be míewɔ kɔnua vɔ megbea. Nyemate ɖe miaƒe kɔnuwo dzi o. Ele be miwo katã miado go le xɔa me fifi laa. Nu ka wònye le dzii? Nu sia meɖo la va eme hafi woawɔ kɔnua o. Ele he ta vɔ̃ea va. Nyemenya ale si wole le mia gbɔ o, gake mekpɔe bena anyi le pati sia ƒe akpa nyuitɔa, elabena nye kpakple lɔ̃xonye gãe le akpa ɖeka nɔ ge. Ɖe mise nya si wogblɔa? Enyo nenye nenema, kema nye hã mele lɔ̃xunye nyakpɔa ƒe akpa dzi. Ẽ, nèkpɔea? Nye ŋutɔ menyae be nye kple tonye la ɖu dzi. Lɔ̃xoevinye la ɖu dzi. Etonye la ɖu dzi. Lɔ̃xoevinye la ɖu dzi. Mía tɔae. Nye lɔ̃xoevie Ao, la ɖu mía dzia. tɔae. Lɔ̃xoevinye. Nu ka wònye Rishon? Nu ka tutu le fu ɖe na wò? Nu ka ƒe vɔvɔ̃ nèle alea? Nu ka tutu mewɔ mena? Menya ale si mewɔ kaka va afi sia ɖo. Nya ka nèdi be yeagblɔ be ale si yewɔ kaka va afi sia? Mede nye agbe afɔku me. Dini, Dini la ƒe nya koe. Eye meka ɖe edzi be lãɖiɖi eƒe dziku akɔ dzinye. Eye ne eƒe drɔ̃e sedziwɔla ma, edze nunya eye wòdze ɖeka hã. Dini ƒe nya dzi ko wòwɔna. Ɖeke wòkɔ ŋdi ɖeka dzo yi ɖe atavinye ƒe aƒe me. Eye wònɔ to kpɔm le aƒea me be mawɔ kaba míadzo. Aleke mawɔ? Nukunu kae ame si dzona gbɔ ye meva ɖo tasi aɖe si kɔm va afi sia? Le wòe nyuiɖe ŋutɔ, Rishon. Dɔdeasi nyui aɖee ma nèwɔ. Alɔme ma, ɖe nyemedze nunya sɔgbɔ ŋutɔa? Ɛ̃, gake ɖe mesusui bena àle akpa ɖe aye gea? Mege. Nenye bena drɔ̃eva ma vɛ gblɔ nu siwo katã nedzɔa na ɖiɖi, eye wònyae bena nèva Roshni kple Siddharth ƒe alɔléƒea, esi wòle be nàve kpɔ ataviwò si dze dɔa, mabu enu kpɔ zi ve hafi agbe be wòmaɖu tsɔŋdikɛ ƒe nuɖuɖu o. Ke azɔ nu ka wòle be mawɔ? Matrɔ dzo yi aƒemea? Mègadzɔ mo vi o, lé va afi sia vɔ. Nyemekpɔe be enyo be nàtrɔ dzo o. Ɖiɖi matsɔ ke o gake madzo kpɔ dzidzɔ vi aɖea teƒea. Nye nya le eme alo? Aha! Wò nya le eme. Ɣeyiɣi su bena makpɔ dzidzɔ eye mave ɖu ɣe le Siddharth ƒe akpa dzi. By God तेरी सेवा करेंगे मेरी बुलो रानी बाय गॉड बड़ी हिट रहेगी तेरी मेरी प्रेम कहानी बाय गॉड मेरे लिए तू आजा आजा रे आजा रे आजा रे आजा बाय गॉड दिल तोड़ के ना जा ना जा रे ना जा रे ना जा रे ना जा ऐसे कैसे दे दूँ दिल तुझको यार बड़ा महंगा पड़ेगा ये मेरा प्यार करे जा जा आजा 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 पिया के बाजार में आजा आजा ओ आजा आजा पिया के बाजार में आजा आजा Ale si mekpɔ wò ɖuɖua, esesẽ be míayɔ ame si neɖu dzia. Mí menya ame si neɖu nɔvia dzi le ŋugbetɔsrɔ̃ veawo dome o. Nyemexɔ dziwò se o. Mele didim be yeato nyateƒe o. Ele abe Sid kple Roshni ƒe lɔlɔ̃a wu dzre si nele ɖekakpuia kple ɖetugbuia ƒe ƒome veawo dome nu. Ɔɔ, susu aɖe le asinye. Mina míagawɔ kametete ɖeka. Kametete la va eme le srɔ̃ɖela dzidzɔkpɔlawo dome. Ela va eme le Roshni kple Siddharth dome. Enyo ŋutɔ, susu nyui aɖee nye ma. Enyo ŋutɔ. Ye ma. Enyo ŋutɔ. Mekpɔe bena mate ŋu va eme o. Ɖe nèdi la gblɔ be gegetɔe enyea? Nenye nenema ya, ekema mègawɔ naneke nam ko o. Nyemaɖe mɔ na nuwɔdonɔ ma wòaɖe vinye o. Medo taflatse tati nèkpɔa O halo Krish, wɔ nu abe ŋutsu ene. Dze nunana nàwɔ nu abe tɔwò ene Krish. Nu sia le vevi ɖe na wò. O halo. Ɖo tom Krish, dzɔgbevɔ̃etɔa Roshini le nuwɔdɔnɔ si dati malɔ̃ bɔbɔe ɖe. Gake nyemate ŋu da asi ɖe edzi na wò le se gɔmea? Mese egɔme gake egbe ƒe ŋkekea woaƒe alɔ le gbee eye woaɖe woa nɔewo le madzidzi me. Aleke mawɔ kaka. Nya si tutu gblɔm mele ema. Ɣeyiɣi megale mía si o. Ele be míaɖe afɔ zi ɖeka. Egbe nyi woaƒe alɔlelia ƒe kɔnu wɔgbe. Ele be míanɔ te. Krish, nenye be Roshni ɖe srɔ̃ le ƒome ma mea, enu ko wòabiɔna le eƒe agbeŋkeke bliboa katã me. Taflatse wɔ nane ale be Roshni kple Siddharth dome wòakaka ne womegate ɖe woa nɔewo o. Ɖe mele nu sɔgbɔm bia tso gbɔwòa, Krish? Mègana masusui bena Siddharth dze nunya wu o. Krish, ɖe nàɖe mɔ nɛ be wòaxɔ Roshni ɖe le asiwò aɖe bɔbɔe ɖe mawɔ naneke ku ɖe eŋu oa? Ẽ, Krish. Wò hã loo. Menye ɖɔɖɔenɔ ɖe alo ɖɔɖɔenɔe nènyea? Nyemenye ɖɔɖɔenɔ o, Tati. Wò ya gblẽ nu sia nu de nye alɔme. Nye ŋutɔ ɖeka mesɔ akpɔ nu sia gbɔ. Woatsɔ ŋku da ɖi nakpɔ. Zã sia nanyi zã mamlɛa na Roshni le Siddharth ƒe aƒe me. Makpɔ egbɔ bena Roshni la te eɖokui ɖe aga ɖe Siddharth nu tsɔ yi ɖe mavɔ me. Woava yi nɔ anyi kpoo ne nakpɔ nu si mate ŋu awɔ ɖa. Taflatse ɖe nate yrama. O tsɛ ɖe, Mawu neyra wò vinye. Mawu neyra wò, mebia ta nyui na wò. Esu nenema Roshni. Afi si wòɖo ya, si tatu nu wòdo nɔ vlui ma, ɛ? Mate ŋu nɔ tobo megatrɔ va nɔ gbɔ ko. Vinye taflatse trɔ gbɔ va aƒeme. Mana mi kple Krish miaɖe mia nɔewo le nɔnɔme tɔxɛ aɖe me. Miawɔ miaƒe alɔlelea le Paris. Vinye lɔlɔ̃a, taflatse trɔ gbɔ va aƒeme kaba. Wo ame evea ƒe dunɔnɔ sɔ kple wo ale gbegbe. Mawu gã, taflatse mègana ame aɖeke wòama wo dome o. Siddharth. Hmm? Prechon le afi ma ɖa be wòneva. Oh, enyo nyo akpe akpe nɔ kaka. Oh, moya. Ame aɖeke mele afi si o. Meɖe wò be pression le nye yɔma. Sid, wò agbe la vo nu le afi sia fifi laae. Eye le afiɔ koɖikoɖi atsi xɔ sia me. Didi ƒe plan nye nye bena manɔ te alɔlele sia. Siddharth! Sid! Eva afi sia afi si la ye. Afi ka wòtrɔ dzo yi? Siddharth! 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 Roshni! Siddharth! Siddharth! O Mawu nye, edzo! Roshni! Roshni! Taflatse si date megayi o, edzoa sẽ ŋu akpa. Grandma, Roshni le dzoa me. Nyemate ŋu ɖe mɔ naneke woawɔe nam o. Ke nɔ wena fi sia megbɔna. Grandma, O Mawu nye, ɖe eƒe Mawu gbe na. xɔ na mí. O Mawu nye, nu ke nye Ɖe sia? wogakpɔtɔ le agbea? Ui. Vinye, woable wò. Sid, woable wò. Enyo, vɔvɔ̃ megaɖo mi o. Migavɔ̃ o. Sid, Sid, dzaye lo. Dzaye. Nu ka dzɔ? Edzo ka? Nu ka dzɔ ɖe Rashidi dzi? Tati, Siddharth metre mɔ na gake Rashidi va dze mama. Nu vevlo ka nye ma nèwɔ Krish? Krish! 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 Oh, Mawu nye! Didi, bɔbɔ le. Ese ɖo tom. Rashidi ƒe agbe le afɔku me, ele be mayi. Megbɔna. Didi! Vinye, dzaye. Nɔ ɖokuiwò me vɔvɔ̃ megale o. Sid, Roshni. Sid, woable wò. Ah, Mawu nye. Roshni, Roshni, Sid. Megafa biɔ naneke mele zɔzɔ ge ɖe Siddharth dzi o. Woable wo le vinye. Siddharth woable wò. Siddharth dzaye. O Mawu gã, Mawu ŋusẽkatãtɔ, ɖe Roshini kple Siddharth ƒe agbe. Ne mebe mava ɖe Russian ƒe agbea, mate ŋu ku faa. Mate ŋu de nye agbe afɔku me o. Mine mɔ, mine mɔ, mina mɔ da ɖi. Mine mɔ, Sid, ne dze ble o. Dzae, wɔ ble o, vinye. Zɔ afi sia leke ye, to afi sia. Enyo, Roshni. Roshni, Roshni. Roshni. Roshni, bu ŋku. Roshni. Roshni, vinye. Roshni. Nye lɔlɔ, bu ŋku la. Roshni. Roshni. Roshni, bu ŋku. Roshni, ɖetugbui vinye. Roshni, tafla tse fɔ vivi la yi. Mawu nye. Roshni, bu ŋku mele kuku na o. Roshni, Roshni. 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 Roshni, tafla tse bu ŋku. Tafla tse ame aɖe ne ku tsi va na. Roshni mele kuku na o, megawɔ nu sia kple mo. Eh, Roshni, fɔ, fɔ la, bu ŋku. Mele kuku na o, fɔ la, Roshni. Roshni, fɔ, fɔ, fɔ. Roshni, fɔ. Sid. Oh, Mawu. Tafla tse ɖe Roshni ƒe agbe ɖa. Sid. Roshni. Nye lɔlɔ, megawɔ nu sia kple mo. Akpenɔ Mawu. Ah, Tati Muna. Siddharth mele sesĩe. Dzudzɔ via grandma. Wò aɖatsiwo la gblẽ wò pɔlisi nèsi le mua na wò. Nye pɔliwo gblẽ ɖe tawò. Grandma, mele nɔ be nàxa nu o, meli sesĩe. Nu ka tae maxa nu ɖo? Mamlɛ vinye le Siddharth ɖe ge le madzidzi me, esia ta mele be maxa nu o. Grand-maman, menye mamlɛ viwò ɖeɖe koe Roshni nye o. Ele tɔxɛ aɖe nam. Nyemaɖe mɔ naneke wòawɔe nam o. Nenye be megale veve ɖe na ame aɖe ya o hã, ele veve ɖe na nye ya. Ɖɔkita, taflatse si ɖe nɛ mɔ. Gblɔ nam ɖɔkita, ɖe wòle sesẽa? Ɛ̃, mele be miaxa nu o. Edzoa ƒe adzudzɔ siwo wogbɔa, woawoe na be ku ƒu anyi gake eɖo ɖokui me kekeŋ vɔ. Akpe na wò. Mesɔ akpe o. Akpe na wò kaka. Mava ɖo ɖa ɖɔkita, mava ɖo. Enyo. Va do go kple le agboa dzi fifi lae. Netsɔ. Ɖɔkita, akpe na wò, akpe na wò kaka. Mesɔ akpe o, la te yɔ yi sia yi si le Mègavɔ̃ o, mayɔ wò, akpe. Ewa, nu ka wɔm nèva le afi sia? Oh, azɔ menya. Ewoe nye ame si dem ge na nu sia lo. Nu ka le fu ɖe na wò? Mo gbɔ le gbegblẽ na wòa? Nya wò nu ne nàɖo to menya nya si tutu gblɔm mele eye nye mele gbesɔsɔ na wò nuƒoƒlo siawo o. Edzo ma la te ŋu Roshni gake wò ya metsɔ ɖe le eme o. Nyematsɔ ke wò kpɔ gbeɖe nenye be wòe wɔ nu sia le nyateƒe me o. Azɔ medzi be manya nu ka wɔ ge nèva le afi sia. Nu ka wɔ nèva le le afi sia? Vinɔ ka ŋkumee nènye? Ẽ, gblɔe nam, gblɔe nam. Nèle gbɔsɔsɔ awɔ nu sia nu me nu si dzi le wòate sue si. Ẽ, nu sia nu. Aleke nàte ŋu de viwò ƒe agbe afɔku me ɖo? Nyawo nu. Nyemedi be magase nya bubu tso wò nu me ke o. Le se egɔmea? Menya ale si ye Roshni le veviɖe nam ɖo o. Mate ŋu tsɔ nye agbe ade afɔku me ɖe ta nenye be hiã. Esia tae meƒu du va afi sia esi mese bena Roshni tsi dzo mea. Le nyɔnu sia, ela dzrom be nàdzo le Roshni ƒe agbe me. Nyemedi be magakpɔ mi kplii ɖe dukɔ o. Wò ŋutɔ kpɔ ɖokuiwò ɖa. Wò nuwɔdonɔ vli sia ƒe agbenɔnɔe de Roshni ƒe agbe afɔku me. Ɖe mènya be yeƒe vodadae nye nu siawo katã? Melɔ̃ vinya ƒe nya gbɔ, eye nyemaɖe mɔ ame aɖeke wòagblẽ eƒe agbe dome nam o. Nèka ɖe edzi bena ele vevie ɖe na yea? Ɖe nèlɔ̃e vavã? Ɖe melɔ̃ Roshni tsɔ wu nu sia nu oa? Ẽ, melɔ̃ Roshnia? Ɖo tom, ele nam be madzo vivi. Nyea dzinye dzã tsɔ wò ya, nyemaɖe asi le nuwò le adzo le afi sia va se ɖe esime nàɖo nye biabia nu o. Ɖe nèlɔ̃ Roshnia? Mewòe nye ame si na wotɔ dzo xɔa? Gake esi ye nèse bena Roshni ƒe agbe le afɔku mea? O dzidzi si menya wɔna ɖokui kaka medina be nuwɔ do nɔ wòakasi nutetewa le fudu zɔ afɔwo gbɔ kaka va afi sia. Eɖe fiɔ be nèlɔ̃ viwòa, nukatae wò ŋutɔ màte gblɔe nɛa? Nukatae maɖe asi ɖokuiwò dodo ɖe dzi ava wɔ ɖeka kpli le eƒe ŋkeke nyui sia dzia? Ẽ, ele wò lalam ale gbegbe. Roshni mede blibo tɔ manɔm o. Nukatae mate ŋu va wɔ ɖeka kpli le ŋkeke sia dzi ale be eƒe dzidzɔ woade bliboa? Nukatae gakpɔkpɔ kple ɖoƒe ƒe nya le vevie na wò alea? Mate ŋu ɖe asi nu siwo woada ɖi ao ne ɖe etsɔ do dzidzɔ na viwòa? Edzuna ɣesiaɣi be nàfa yi le wò alɔme. Ne èdzo na viwò ale gbegbe, nu ka tae màte ŋu yi awɔ nene ƒe nua na fifi la? Ele mɔ kpɔm ŋutɔ hã na wò. Aleke mawɔ hafi nànyae bena nyemele wò ga ƒe ɖeke dim o? Nyemele ʋluƒikui ɖeka tete dim tso gbɔwò, ɖeka tete o. Nu si ko dim mele enye bena nye ŋugbetɔsrɔ̃ wòakpɔ dzidzɔ eye nàte ŋu na nu sia wòava Ɖe eme. nèwu wò nya ƒuƒluwo nu vɔa? Nu ka tae maɖe asi le ŋuwò wòava gbɔnyea? Ne ele gbɔwò la, va trɔ zu nubiala. Nye ŋutɔ makpɔ Roshni gbɔ kple eƒe vevesesewo. Eye na wò Siddhartha, mate ŋu kpe ɖetugbivinya dzi o. Nyemate ŋu nɔ te anɔ nu kpɔm le agble ɖetugbivinya ƒe agbe dome o. Nyemedi be magase nya bubu tso wò nu me ke o le se gɔmea? Menya ale si ye Roshni le vevi ɖe nam ɖo o. Mate ŋu tsɔ nye agbe ade afɔku me ɖe ta nenye be hiã. Esia tae meƒu du va afi sia esi mese bena Roshni tsi dzo mea. Nyeme, nyemedi naneke o. Gake enɔ si la lɔ̃ abe vi ene. Roshni kpakple nɔa, wo ame evea wolɔ̃ woa nɔewo ƒe nya gbɔ. Ɖekoe wo ame evea ƒe nukpɔkpɔwo to vo na woa nɔewo tɔ. Aleke woawɔ ase woa nɔewo gɔme ɖo? Nye dɔdeasi wònye be mana woawɔ ɖeka. Meka nu sia nu si la dzɔ. जिंदगी ने की है कैसी साजिशें पूरी हुई दिल की वो फरमाइशें मांगी दुआ एक तुझ तक जा पहुंची परवरदिगारा परवरदिगारा कैसी सुनी तूने मेरी खामोशी ओ परवरदिगारा ये फितूर मेरा लाया मुझको है तेरे करीब ये फितूर मेरा रहमत तेरी ये फितूर मेरा मैंने बदला रे मेरा नसीब। ये फितूर मेरा चाहत तेरी ओ परवरदिगारा परवरदिगारा धीमे धीमे जल रही थी ख्वाहिशें दिल में दबी घुट रही फरमाइशें बन के धुआं वो तुझ तक जा पहुंची परवरदिगारा Zã mamlɛ nye sia ye nye kple míemlɔ anyi ɖe vo le mía nɔewo nu. Tso gbea dzi tsɔ yia ɣeyiɣi ɖe sia ɖe la nye kple wò tɔ. Nye kple wò míanɔ du eye medo ŋugbe na wò. Bena wò agbe la nya kpɔkpɔ abe seƒoƒo sia ene. Màgalé blanui gbeɖe o. Mana dzidzɔ ɖe sia ɖe si dzi nèlea wòava wò agbe me. Nu sia nu si dzi nèle la su asiwò. Malé be na wò tɔxɛ aɖe. Srɔ̃lɔlɔ̃a ƒe ŋugbedodoe nye sia na wò. Melɔ̃ wò ale gbegbe, Roshni. Kesia tsɔ mí da dze bena tavinye dze dɔ. Egbea ɖe alakpa kata ge míegale. Meɖo susu aɖe Hleshon. Magblɔ ne dzidzi bena e atavi wòyɔ mí be eƒe lãme sẽ ŋu ɖe edzi ele nɔ be nàva kɔa la yi nèsea? Gake ele be nàwɔ nu ɖeka na la wɔ abe ame si dzi mele dzɔdzɔm o ene. Enyo ta hehehehe. Nu kae nye wò kuxia? Nu ka tae mèle nu ƒom o? Ye tsã ƒe dzɔdzɔme. Ɖe nye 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 nyemete le alakpa da ge o. Hum, nenye nenema ya, yi nàvɛ gblɔ ne dzidzi be Yae ɖe Roshni kple Siddharth ƒe alɔléƒe eye dzidzi la kpɔ dzidzɔ eye aɖe asi wo nu be wonetso yi. Ame kae le alɔléƒea yim? Am, a, didi, ame ɖe ko. Nini. Ɖe ko mi le. Ɖe mi susu be movitɔe menyea? Nu ka tae miwo katã midzra ɖo ɖi? Mile ɖoɖo wɔm be yewoayi ɖetugbivinya ƒe alɔléƒe. Mehiã be miata plani aɖeke o. Ame aɖeke matso aƒe sia me ayi alɔléƒe mɔ o. Eme kɔa? Ame ɖe sia ɖe si netso ƒome sia mea, ela yi Roshni ƒe alɔléƒe. Eye nye nyametsotso wònye. Egbea ŋkeke tɔxɛ aɖe wònye le Roshni ƒe agbe me. Míwo katã mínya ale si egbe ƒe ŋkekea le vevi ɖe ɖo. Gake medo taflatse be magblɔ bena menya ale si egbea ƒe ŋkekea le vevi ɖe ɖo. Enɔ ye menye duga. Esia tae menyɔ nyui ɖe tsɔ wu ame ɖe sia ɖe. Esia ta menya wò nyametsotso si nenye na nyuia kpakple si nanye baɖatɔ kekeake si madɔ dzi o. Nye aƒemee nye sia. Enyee nye ame si la wɔ nyametsotso le aƒe sia me. Tsã ɖe menya. Nyemeke ɖi ɖe nu bena wò aƒemee nye afi sia o. Gake meɖo tɔ tete le ame siwo le aƒe sia me ƒe agbe dzi o. Egbea woa ŋutɔ woawɔ woaƒe nyametsotso le woa ɖokuiwo si. Eye woawɔ tiatia be yewoayi Roshni ƒe alɔléƒea alo yewomayi o. Eye mia dometɔ siwo medi be yewomayi ɖe alɔléƒea oa, wonenɔ aƒea me ne woava do taflatse na woa ɖokuiwo. Ame siwo na yewo neva gbɔnye. Didi egbea taviwo vi nye ƒe alɔ le gbe. Nate do bana. Nenye be me alɔléƒea gbɔ va abe atavia enea, ele be makpɔ srɔ̃ɖeɖea teƒe. Ne kpɔe duga, dzidzɔkpɔkpɔa etsona ɖekawɔwɔ siawo tɔgbe me. Gake dzɔgbevɔ̃etɔa nyateƒea nye be mate se nu siawo dometɔ aɖeke gɔme o. Elabe woanɔ susui be gakoe nye nu si la te he dzidzɔ ava. Nu siwo ɖetugbiviwoa dzina metsɔna ɖeke le woa me o. Duga ɖo ŋku nu ɖeka. Mɔnukpɔkpɔ sia tɔgbi magava ke o. Egbea ɖetugbiviwo le srɔ̃ ɖem eye medzi be yeava nɔ afi ma kpli o. Nu sia la va ve o. Nyametsotso si nèwɔ egbea gbɔna wò ve ge. Nyemaɖe mɔ Russian la ɖe Siddhartha o. Preshon. Eh, tanti. Medzi be nàlé ŋku ɖe nu sia nu. Enyo. Nalé be nɛ na. Mesi. Meɖo gbe tanti. Oh, Krish, aleke nèfɔ ɖo? Edze dzi nam be nèva afi sia. Nàte va mía gbɔ le xɔxɔnu afi ma. Ɖe mate ŋu kpe ɖe mia ŋu mawɔ nane na mia? Wò ya mègaxa nu ku ɖe ema nu o. Yi xɔxɔnu nàvae nɔ dzidzɔ kpɔm. O hã lo tanti, mele be nanɔ be lém na nɔnye tsɔ tɔxɛ aɖe alea o. Nu sia menyo o. Na matsɔ Sid ƒe alɔlevɔa ne mava yi li nɛ. Oh, ye ma enyo ekema tsɔe yi. Enyo mesi, nate tsɔe yi ali. Prishon, taflatse kplɔ Krish yi afi si woali nɔa. Enyo tanti, taflatse kplɔ ɖo. La kplɔ yi. Enyo. Grandma. Miawo zɔ. Tanti. Akpe na mi kaka. Miawoe zɔ, mido gbe, míexɔ gbe. Grandma, Tavi Pablo, Tavi Kesa, nyemenɔ mɔ kpɔm bena míawo katã míava afi sia o. Roshni, aleke míate ŋu do kpoe wò alɔléƒea vava ɖo? Ele be míama wò dzidzɔkpɔkpɔa kple wò. Taflatse mivo le mia ɖokuiwo me. Em, nyemable o, afi sia fa ŋutɔ. Nu ka tae wònye afi sia ko míewɔ alɔléle kɔnua le? Em, nyeme, nyemese, em, biabia si wɔm nèlea gɔme o. E, ne la nyoa, mabia aƒenɔnyea. Ɖo tom, Similat. Nu ka wònye le dzi yim? Tantsi, wò ya mègaxa nu o. Mègaxa nu ku ɖe nya sia ŋu kura o. Enyo, nenye be le gblɔ nenema, mese gɔme. Megale be míagblẽ ɣeyiɣi kura o. Ele be míadze nua gɔme zi ɖeka. Matɔ edzi. Oh! Ee! Eh? Wow. Oh, fefea nyo ŋutɔ. Fefewɔla gã ɖe wònye. Ye ye ma nyawo. Wow, enyo ŋutɔ. Enya kpɔ. Ah? Mi ɖo to mi wu kɔnu sia nu vɔ. Roshni, yina vɛ le tsi na dzra ɖo da ɖi. Enyo. Sid, o hã yina vɛ le tsi na dzra ɖo da ɖi. Chris la tsɔ lɔ le wu ava nɔ le madzidzi me. Mele be nɔnye wòayɔ Chris be wòava míaƒe alɔléƒea o. Nu ka tae Chris le didim bena yeagblẽ nye alɔlélea dome nam? Ɛ ye ma mi miava dzra ɖo. Aƒenɔ nye. Ɛ? Medzi la gblɔ nya ɖe na wò. Matrɔ va zã ɖe ya. Nu si mi tsɔ va na woe ya, mele na mi be miawɔ nu siawo katã o ɖe. Xɔ sia hã. Akpe nɔ kaka. Mesu akpe o. Minate, minate, minate. Mamla kasia na wasi ni pala. Nusete. Tsɔ kasia na. Ela kpeta ʋue ni aɖeke va dzɔ ɖe dzi o. Ah, Semirat. Ekae. Ekae bɔ. Wo edzo tsitre ɖe gbɔgbɔ baɖawo nu ye taflatse doe. Rishon. Taflatse le bena kama. Eka sia la te na kuxi bubu la dze anyi. Taflatse ɖe nya si wogblɔa ta. Roshini le ga nya kpɔkpɔ ŋutɔ. Semerat le dzra ɖo nɛ nyuiɖe ŋutɔ. Akpe na wò. Nu ka wònye Roshni? Grandma. Ɛ vinye. Vinɔe nye na ame si dona alɔga ne via le eƒe alɔlegbe alo mee ma. Em. Ɖewomahiã nye nye menye ta nyuietɔ o. Nɔnye mele afi sia egbea kplem o. Eɖe asi le nunye metsi dome. Roshini. Nɔnye, taflatse ɖe na wò kɔnu sia nama? Meɖe kuku. Tsã ɖe mawɔe. Nɔ ye nye hã menye. Ɖevi, ɖevi kawoe nye siawo? Roshni, mi va ɖo afi sia vɔ. Edzɔ dzi na Lily nèganya kpɔkpɔ ŋutɔ. Roshni, nègale tɔxɛ aɖe. Nenye be fovi si dat kpɔ oa, madi be yeaɖe eƒe ŋkuvi vewo ɖa le dziwò o. Nègate wò nyati mɔzazã ke alo? Ewɔ abe mia katã miegbe mi me suku egbea ene. Ao, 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 ao. Roshni, aleke míate ŋu suku ɖo? Nu sia mate ŋu va eme o ɖe. Egbea ŋkeke tɔxɛ aɖe wònye. जिंदगी ने की है कैसी साजिशें पूरी हुई दिल की वो फरमाइशें मांगी दुआ तुझ तक जा पहुंची परवरदिगारा परवरदिगारा कैसी सुनी तूने मेरी खामोशी ओ परवरदिगारा ये फितूर मेरा लाया मुझको है तेरे करीब ये फितूर मेरा रहमत तेरी ये फितूर मेरा मैंने बदला रे मेरा।